Nis, mas cuineach leat ribh seo, bhí muid a cóidh a gúsáid maidide méidir, bhí muid a gúsáid rialóir agus iad ar fad ag fad dhifriúla. Nú ri muid a gúsáid maidide méidir bhí muid a teis línte fada nach ra agus bhí muid a cóidh i centiméidir. Ach in neonis tá muid gal cóidh agus a teis rudí níos lú agus inis tá muid gal gúsáid teis difriúil ar a dúachtar milliméidir. Nis bhfuil a céfid milliméidir atá centiméidir. Well, breanna muid an seir dús ar an rialóir seo. Idir 9 agus a 1 centiméidir a bháin, agus na línta beag a bídeach seo ar fad atá idir 9 agus a 1, well is milliméidir iad sin. Agus má chóir muid an seo tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá 10 milliméidir mar sin is centiméidir a bháin. Mar sin céfid milliméidir atá 2 centiméidir meastú. Well, tá 10 i gceann amháin, mar sin a béide tá 5 2 I 3 centiméidir tá 3 milliméidir agus mar sin 10. Ach má haga muid go dtí aber 4 centiméidir go léanú 4.5 centiméidir, measú céfid milliméidir tá gceist sin. Well, idir 9 agus a 4 tá 4 centiméidir sin 4 milliméidir nó 10 milliméidir, agus leaballa idir 4 agus a 5, well tá 10 cín seo leaballa sin 5, mar sin 4 centiméidir go lé, nó 4.5 centiméidir, sin 4.5 milliméidir. Ceacailíor, tá muid is nó gáil cúpla rud atá muid ar a mhord a heis a gúsáid milliméidir. Cúpla mhata ar dús, agus tá muid gáil an lehead a heis ar dús. Ceacailíor, le do rialóir, feice muid go bhfuil 6 centiméidir déag. Feice sib 6 déag an seo, 6 centiméidir déag. Nis céfid milliméidir meastú tá 6 centiméidir déag. Well, córas was in nehanna. Tá 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160. Nis, ní gágan i bheith córa i nehanna chola úr, mar bailach eile chun 6 déag go dhéhanna ará ná 10 fá 6 déag, nachcha? Agus sin 160. Sin 160 milliméidir. Muid teis an ádanis. Agus feice muid nachhfuil sé bailach 20 centiméidir, ach tá sé 9 centiméidir déag nó 109 milliméidir, agus céfid milliméidir le breise tá ein. Tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá 8 cín, mar sin tá an cúplear 108 milliméidir ar ad. Leanna muid ar an musca céimsete seo. Arís, beanna muid ar an lehead an seo, agus feice muid gúil sé bus cín 7 centiméidir, agus tá sé 7 milliméidir, agus 1, 2, 3 milliméidir breise, mar sin 3 milliméidir, agus fádan sin, breanna arís tá sé os cín 7 centiméidir déag nó 107 milliméidir, 7 fá 10, 107, agus córa céméid eile tá an 1, 2, 3, 4, 5, 175 milliméidir. Ceacailíor, breanna teanis, 3.8 milliméidir. Well, cechan ar muid 3.8 milliméidir is gal an tró eile is centiméidir. Well, tá sein ghuiil 3 centiméidir omlan, nach bhfuil 3 milliméidir sin 3 centiméidir omlan, agus 8 cín breise. Well, sin 3.8 centiméidir. 3 centiméidir omlan, nó 3 milliméidir, agus 8 cín punca 8. Well, ein bhealach eile chun sin ará meastú is centiméidir. 3 centiméidir, mar dúirt mit 3 cín omlan, agus 8 milliméidir breise. Well, inis, breanna I do bháil scoile, nó breanna timppel ar an siúmar an na bhfuil tú, agus bhfuil tú ná do rialóir a álanis, agus chuil timppel agus rudaí a heis is centiméidir agus I milliméidir.